Air Peace, if you know you cannot continue with your business, kindly pack out. Sell off your aircraft and go and do POS business. My correct correct people dem, Yves Essien and Mr. Jollof, dem don come outside, come call out Air Peace with their full chest. Dem say this kind yeye thing wey dem dey always do, say e has to stop. Why be say every time dem go dey reschedule flight, flight go dey for so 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 time, dem go push am to any time wey dem like, and then they are not paying for any inconveniences. Na wow, my correct correct people dem, una wey una dey for another country abroad, na so dem dey do for there. Una know say most of our own thing here dey always dey different. Na so dem dey do for there. Dem go just dey reschedule flights up and down. Well, I no know whether this kind thing been dey happen before before o. As now e come be like say everything just dey spoil. Everything just dey spoil and everybody just dey take advantage. I remember those days wey I been dey work somewhere and my boss dey travel, travel, travel well well. And na me dey book all im flights. And I never really dey hear say, you know, dem reschedule flight or whatever, whatever, whatever. I no dey too hear all those things. Na me been dey, you know, arrange all those things. I no dey too hear all this kind thing. The only thing wey dey happen be say sometimes na him by himself dey change him mind. It is well o. It is well, my correct correct people dem. Mr. Jollof don provoke o. He don come out, come rant well well about wetin Air Peace dey do. See, he even show us when he pay and wetin come shele at the end of the day. Come dey call them out. Say if he never travel, he don travel like 50 times this year. No be small thing. Say he don travel like 50 times this year. He be their better customer. But see how dem dey treat am. All right, so make we watch. Good morning. Probably this is what all Nigerians are facing, but a lot of you always keep mute when things like this occur. Air Peace, if you know you cannot continue with your business, kindly pack out. Sell off your aircraft and go and do POS business. Person go book flight, say probably na 3 o'clock I wan travel. I no wan travel 8 o'clock or I no wan travel 12 o'clock. You go book 3 o'clock flight. Air Peace go carry your flight go to 9 p.m. for night. You go book flight, say okay, 8 o'clock for morning. Air Peace go fit carry your 8 o'clock flight go 12 o'clock. And dem go tell you say due to operational reasons, due to sudden unscheduled maintenance. That is what you people keep saying all the time. When I dey look my Air Peace, so I see am. So, sorry for this, sorry for that, sorry for this, unscheduled maintenance, this, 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 that, that, that. So what is the essence of paying for to fly? The reason why I dey pay to fly na say make I fit reach where I dey go on time, because I get something to do and make I leave that place on time. Now I dey Lagos now. I book 3 o'clock flight to go Abuja. Now my hotel go expire by 12 o'clock, so I suppose leave my hotel by 12. So before I go struggle reach airport, time no go dey. Now my 3 o'clock flight, una carry am go 9:30 p.m. Say because una dey, due to operational reasons and all of that. And this is happening almost all the time I fly with Air Peace, all the time. So it means that it's a normal tradition. Probably una no get enough aircraft, una go tell people. That means una dey deceive people say we go fly by 3 o'clock. Then when the time don dey reach, una come tell the people say no, na the operational reasons and all of that. And una go just talk am like, and the one una take dey talk the sorry, the sorry is so lazy. Sorry, like, you people are not paying for our inconveniences. Now either I go comot for hotel or I go pay for extension, because I no fit go sit down airport from 12 o'clock till 9 o'clock for night. Or like what I've done now, I bought another ticket for Ibom Air. So, like, who go bear the loss? That is the problem with Nigeria. Nobody wan lose. Nobody wan lose, and this is very, very common with our aviation business. They don't lose. They no dey ever lose. Na the customer na go lose. The customer na go lose. Una feel say this una aircraft wey una dey do because people dey enter plane. We no dey fear kidnapper. The reason why we dey enter this plane na because of kidnapping. We go dey go meet this kidnapper, make dem know say no be we be the cause of the problem. Make una know say una wey get this business na una na go face the problem, no be we. Go stress person life finish. How much be ransom if person dey even kidnap? How much be ransom? Stress person life, do nonsense finish. Then una, "Oh, we are sorry. Na, dem fly with Air Peace." Like, una just talk am, make we still fly with una, wey una dey misbehave. Only this year, if I never fly Air Peace, I don fly Air Peace more than 50 times. If I never fly Air Peace this year, I don fly Air Peace from January to August. I don fly Air Peace 50 times. 50. Do you know what that money must, as in, I dey pay for una staff and people. I dey employ una people. But una go dey still dey derive pleasure to dey offend me. Nobody get anything to do Oyema. Nobody get anything to do any aircraft business. Dem just leave them like that. I mean, dem just dey do their own, dey go. You, wetin dem dey call in name, Festus Keyamo, una need to put strict, like, very, very strict law wey say if una delay person flight or una shift person flight, you have to pay for the inconvenience. Even Eve Essien come out too, come complain. Say she go drag Air Peace. Say their own too much. E get one time too wey even Destiny Etiko too follow complain about them. Then the other time, Erica too follow get problem with one of their staff. Na wow, I wan ask, na only that Air Peace na im dey? Abi na dem dey more popular now wey people dey follow? Why be say every time Air Peace, Air Peace, Air Peace? Make una let me know. Una wey dey travel, make una let me know. See her here, she say, "Air Peace, I will drag this brand." She come write say, "With same energy I used to call out at Fly Air Peace yesterday. Say a very big thank you to the CEO, the rep who called me at past midnight, and the entire staff of at Fly Air Peace for finding it important to accommodate me on today's flight. I am immensely grateful. I am also saying thank you to everyone who mentioned the airline page and the CEO on the comment section. I appreciate. I am believing that other people who were affected were also sorted out. Let's normalize making Nigeria work. Thank you." See as dem bin take move her flight. Person go don plan all im activities, dem go just move flight. One of the reasons why I know say many people dem dey enter flight na because of say dem wan try to save time. If no be now wey road no good again, some people fit say because of kidnapping and the rest. But before wey be say road good, wey people dey travel by bus and all the rest, some people just dey wan enter that flight to meet up with a meeting, an appointment and all. So if una come dey shift shift flight like this every time, every time, every time to suit una sef, why not una check all wetin una dey check before una collect people money, schedule flight for them, schedule time for una flight? Eh? No, una no go do everything. And when people don pay for that time, una go come push them to another time wey suit una. Na wow. Make dem try change, abeg. E no make sense. All right, so make we see wetin country people talk. First person say, "Air Peace needs to start paying damages." Then the second say, "Na so dem shift my flight 2 hours ahead. I say, okay, make I chill na. Dem still shift am forward again. I say, okay, make I double chill na, only for dem to bring it back to the normal time. 1 hour before departure, dem just use me do ngwongwo na ngwo that day." What if you been go somewhere, say make I just go somewhere, come back? Na so you for miss your flight. Then the third person say na because government no make am compulsory for damages. If they are paying for damages, dem go upgrade. First person say they will get it right with time. It's not easy to perfect any business. As for jollof, I guess you are paid. Then the second person say they will definitely have a reason for doing that. If dem fly now crash, una go talk. When dem no schedule, you think they just wake up and cancel flight or shift it? Third person say, all this can't happen to me. Forget. I go dey fly economy. My flight time will be not shifted. Even God knows. My correct, correct people dem, no be small thing o. Everybody just dey complain, Air Peace, Air Peace, Air Peace. Abeg, Air Peace, make una try fix am o. Make all of us join hand, make Nigeria better. All right, so my correct, correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.